Hey, una wan make by force money. See that boy now, he don turn to dog. Dog o, dog. Full human being don turn to dog. Hey, hey. Hi guys, welcome to my YouTube channel. In case you are seeing me here for the first time, this your girl, Loveth Nyam. In case you like this video, don't forget to give me thumbs up and don't forget to turn your notification. Anytime I post my video, you'll be the first person to receive the alert on my video. Thank you, every one of you that support me. Okay? Una wan make by force money. Money wey una wan make so, una no go chop the money. Na the money go come kill una before una go chop that money. Una go chop the money for grave. Una papa wey born una don reach 80 years. E never get that kind money wey una dey find. 25 years, 20 years pikin, you wan get mansion. Wetin you do? Wetin you dey work wey you wan get mansion? Wetin you dey work? Which office you dey work? Which school you go? See that boy now, he don turn to dog. Dey do see tail, tail dey do for yansh like this. Feke, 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 feke. See him leg, e don turn to dog leg. E don wear shoe, dog leg shoe. Money wey una dey find, una go die before una time. Una go dey craze for road. Dey mad because una time wey dem don give una don expire. Tomorrow, change now, before e go late for una o. When I see that boy sit down for ground, people dey video am. I say, ha, wetin money dey do people? You know your papa wey born you, how many years your papa dey now? 80 years, 20 years. Your papa never build house, like mansion house. Na mud house your papa still dey live. You wey dem born today, oh, you wan make am. All the money for this world, you wan belong. Wetin this money go do una, eh? Wetin this money go do una if una no change all this boy? Find way to learn work. Una learn work. Una no go learn work. See how that boy just dey do. See how the way dog dey do thing, dey do, see, just do like this. You no even fit waka o. Because, oh God, God have mercy upon us, abeg. I was like, I no even fit look. My people, this money wey we dey find so, e no too good o. Enjoyment o, enjoyment sweet o, but make your money be genuine. Make you know where your money dey come from. Business, you dey work, you get company. Oh, just carry jazz, dey do kun, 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 kun. Carry all this thing. All this thing dey backfire. When that person wey you wan do that incantation, me give the money, when e dey strong for church, e get the power, all those incantation go fire back. Na im don fire to that boy. Ah, very fine boy. That boy na young boy. He just dey do money, yahoo, yahoo, yahoo. I no know how they take dey call them o. Muna be, muna, money dey sweet, dey sweet, but when wahala wan come, na so I see one other boy one day, like, no be for Instagram I see. The boy dey bark. I say, what? Dem chain am. Dem say na so they always dey do am if the money wan come. That one na enjoyment. Na enjoyment be that. Me, I no want that kind enjoyment o. When e don bark so for like 1 month, then the money go come dey come. Na wetin e sign for. The next thing, na die you go die. You go leave your mama, you go leave your papa, you go leave your junior ones because of money wey you wan get. Abeg, I no wan make this video too long. I will see you for my next video. Bye, guys. I should go. I should stay. Bye, guys. I love you guys so much.